Ukhuzani. Dali dali, ngiyazi ukuthi anginalutho. Dali dali, ngiyazi ukuthi anginayo imali. Noma kunjalo, kodwa uthando nalo nesineke sakho mina-ke ngiyaludinga, dali. Ilingise Igcokama Elisha. Lapha emnqamlezweni sovela khona, yamasani sovela khona, lapha emnqamlezweni sovela khona, yamasani sovela khona, hayi. Ngilingise u-Ali Mgube. Kuthiwa mnandi Valentine, usuku lwey'thandani, ngizothatha ithemba lami ngilikhiphe sashaba.